No Paide kapten Andrei Frolov, valus kaotus kindlasti, mis sinu esimesed mõtted sellest mängust on? Jah, nagu sa ütlesid, et valus kindlasti, et ma arvan küllaltki siuke võrdne ja võitluslik mäng ja siuke kahju sellest sisse lastud väravast tõesti, see teine pall jäi sinna lahtiseks, ise jäin võibolla natukene hiljaks sinna ja Fomba võjutas ära, et sellest on kahju. No, mis need nüansid olid, millest ei puudu? Selles mõttes võimalused ju tekitasid, oli mitmeid olukordi, Levadial oli ka olukordi väga-väga tasavägine mäng. Ja, täpselt nii, et eks realiseerimisest ju jäigi puudu, et Levadial omad sansid, meil omad sansid, et kes ennem selle värava saab, saab mängu lukku keerata ja meil ei õnnestunud Levadial varem ja siis said ja lõpus ka veel üritasime suruda nii palju kui jõudu veel oli, aga kahjuks täna nii. No teil oli väga-väga hea seeria käimas tegelikult, see sai täna lõppu. Kuidas meeskonna sees tunneli? Oli see enne mängu midagi sellist, mis andis nii-öelda lisaenergiat ka juurde, et see pikk kaotuseta seeria? Ei, selle peale me otseselt ei ole mõelnud, et siin jah, võibolla uudised on olnud, aga me oleme mängult läinud ja tõesti hea seeria on olnud, et tulime siia võidumõtetega, aga täna jäi jah, võiduks ei puudu natuke, et ei piisanud meie esitusest, et kindlasti saame mingi asju parandada, aga kindlasti ei ole mingi maailma lõpp, et Levadia on ka tugev sats ja neil ei ole häbi kaotada. No see hooaeg on selline, et te olete seal väga mitmete meeskondadega väga sarnaste punktide peal. Kui kahtu sellest on, et täna ei õnnestunud neil nii-öelda eest ära rebida? Ei, muidugi on kahju nagu, et oli jälle variant ja aga ei õnnestunud, et tuleb tööd jätkata ja hooaja lõpp tuleb siin tihendmine. Ehk midagi katki ei ole? Ei ole. Selge, aitäh sulle ja palju edu!